Chosen one, happy new week. Namhlanje ndivuka nalo myalezo uthi kuzawufuneka ube ngumuntu okhutheleyo. Kuzawufuneka ube ngumuntu already ubana izinto zakho zizawulunga ngamandla wakho. Izinto zakho ukuze zilunge zizawulunga ngawe. Ixesha elinintsi ke siye sithi apha engxakini ezisiphetheyo zomhlaba sinyuke sisehla sihambe sicela uncedo ezindaweni, sinqonqoza ezindaweni sizama ufumana uncedo. Uthi sowufikile kwezo ndawo sizihambayo bethuna uxelelwe into yobana hayi asiboni into thina sisi, andiboni into. Onenyani uza kuxela athi hayi ayikho into endiyibonayo, khawukho uhambe uyoziphahlela endlini, khawukho uhambe uye ehlathini ukhe uyozama uthini or ulayita amakhandlela ubuze uba iimpendulo zakho ziphi. Ixesha elinintsi asincedwa ngabanye abantu. Ixesha elinintsi asincedwa ngomnye umntu. 10-10 on the timer. Ixesha elinintsi thina singabantu ekufuneka izinto zethu sizilungise ngokwethu. Let me tell you the reason that ukhalaza usithi namhlanje zityiwe imali zam, ndahamba PPP, ndaye ecaweni ethile, ndaye enyangeni ethile, ndathini. It's because kudala ufundiswa, kudala uxelelwa, unikwa imessage yobana awungomntu wokuncedwa ngomnye umntu, ungumntu wozinceda wena. Uzinceda kanjani ke ngoku? Ngokummamela. Laa nto kuthiwa yi-intuition apha phakathi kuwe. I-intuition yakho is gonna tell you ubana thatha isiphi step, especially xa sowuqale udika uqonda hayi mandizihambile iindawo, ndizinyathela iindawo andincedakali. Ithetha ukuthini le nto? Ithetha into yobana nyhani iimpendulo zikuwe, qha wena ziphe ixesha lobana khe umamele uba kwenzeka ntoni kahle kahle apha empilweni yam. Elaa xesha ke liza kudinga into yoba ukhuthale. Liza kudinga uba ukhuthale kakhulu mntana sekhaya, ube ngumuntu okhutheleyo ngawe. Uyandiva? Laa project inguwe uyikhuthalele, ungayonqeni tu. Ungathi hayi kathi ke ndithi. Akho nto irongo xa uza kulusanda ubuze uba xa kwenzeka so nantoni na. Umntu onenyani uza kunika umhlahlo atsho athi hayi khawuthi so, akufundise kancinci. Wena udingi mntu oza kulungiselela izinto, udinga nje umntu wokucebisa phaa naphaya. And nakwezo ngcebiso ndizabe ndikunika zona kuzawufuneka wena uphinde usebenzise la intuition. I-intuition ke imnandi bethunana because iledwa zinto ezininzi. For instance, I'm sending out this message, I've already seen on the clock u-10:10. U-10:10 lowana uchaza into yobana le message funeka ihambayo yiyo kanye le uyithunyiweyo namhlanje. Nawe ithi xa ubonile or uzawubone inye synchronicity kubakho ii-numbers eziye zikulandele bethunana. For instance, uba ufuna ukuqalela okutsha, ufuna i-new beginning, awukho sure uba khathi let me start all over, awukho sure, ubone la synchronicity ithi 0101. La synchronicity itsho ithi there's new beginnings coming, so start taking it serious. Asingobantu bokuncedwa ke thina ke mntana sekhaya, singabantu abazilidayo apha ekuncedeni. Sizinceda ngokwethu, iimpendulo zilapha phakathi kwethu. Yiloo nto sizawuhambe sityiwa imali sisithini yonke indawo, ngoba iimpendulo zilapha kuthi. Ithini ke ngoku le nto? Ithini? Surrender. Gqiba ngezinto zokuncedwa ngabanye abantu, libala. Ujongane nawe isiqu sakho, umamele imiyalezo ezawufika entloko. Izawufika bethunana, kuzawubakho iintaka ongazaziyo ezifika ezikubonisayo uba sikhona, we are listening. Your lineage, your spiritual realm, your guides are here. Listen. Uthi xa unyathele endaweni ubone kudlula nje B, iinyosi zivele zithi vu. Kudipenda ukuthi sesiphika isilwane sakowenu. Kuzawufuneka ube ngumuntu omamelayo bethunana. This is how the spiritual realm is trying to teach you to rely on your intuition by saying akekho umuntu oza kunceda, uzawuzinceda ngokwakho. Bethunana, this morning everything is working out for me. Everything is working out for me. Everything works out for me. Everything works out for me. Ningalibali. Peace, family, love and light.